ajo ilera irmurran tenkipai. Neilera mepiki likae pul. Nerepi naa apa ele atoiwuo ajo ilera iyie mole kirua lorkitulie enyor niarai. Neeku ore dii oshi ele arrabal neme dei ekitolua yiok, keikino yiok. Ore duo tenkaraki nkutitik esiasa kesipa, ore tenkaraki enkanyit e papai ole Naing'odo, naa kapal taata kulikae moruak naar loishoruaki matara. Neeku kayieu ake najo ashe tukul. Ore ena murua naa Narok West etii. Kake itaa kitingi nitu aikata eng'asi aing'uraa toosinaitin lenyenak pookin. Kake miurisho amu keetae enkata esoloosh neetae enkata nasha Enkai adamu iltung'anak. Naa ore sininche ntae etama ntae osina nkolong'i kumok, enkata endamunoto inyi ena tenkai. Aewuo apa enkolong nabo naewuo 2019. Nalotu alo enkang e Lemiso tende. Nainepu apa eturori kuna keek ositima. Nenyamalu apa iltung'anak neji kebaiki neyau ena toki accident nitanyamal iltung'anak aosh nimina naa duake ositima. Naishiraki apa lewa lainepu ina olong. Nitu eishu ewiki ina olong itu eponunui aidip ina siai. Tooloodamu. Nayieu najo aewuo enakop. Emintoki adamu naatulusoitie. Ore oshiake peelotu ninye enkilata oontokitin naa keeku naa inepuaki esaruni naa kitaanyuaki iltung'anak inkolong'i naaponu. Nanu tenakata MCA le Mara Ward naa kayiolo kweli enyamali inyi ajo isapuk. Naa ore alotu aimu amu ore ena toki neidipa olosho neidipa Enkai tekeper. Naa ore entoki naliki intae ajoki eidipa Enkai, ore apa agira aomonu ele orika le MCA natoomonuo apa airiamaki ele le bunge metaa keyiolo iltung'anak le Mara Ward atiaka apa mabit tene. Amu ore olorika le MCA naa olorika losina, naa olorika oirony orgavanai obe enaa oloyieu nirony iltung'anak olalai lorgoso ooji MCAs peemeeku ake toki. Nitayuni irkutui lerikore. Najo apa mayieu nanu nairukurukore iltung'anak oonyamal anyamal. Naomon apake ajoki enchooki metaa orkirragarie amu keeta ele orika sininye enkiti arna naa imbung orinka nikintubulu Enkai ilepa. Naisho Enkai enashe amu ore 2018 niteru Enkai aitobir ina duata ai ailepunye apik bunge. Ina olong eewuo oltung'ani oji Ole Tong'oyo tenakata orikito intae naajoki maibung'ata matoning'oto paang'or te bunge niking'or te gavana. Itoning'o apa ntae ilo omoni? Nikiriamari nikiman county. Ajo sinanu piilotu alo ayiolou nenyorruni sininye ilo lee king'uraki kura naanyorruni sinanu tolosho pookin le Narok West. Naisho Enkai enashe amu ore pooki roruata nikishomo nitanapa iltung'anak ajoki ele tung'ani olarikoni. Ketushukunye dii ake aasita. Naa ore oshi emayian oomom teneeku ishorua Enkai nemeeta ninye Enkai errinyi esiadi ata tenijo inosunye. Ore peemayiani ilapa ayiok aare otamayiana menye oltasat apa oji Jacob neeta apa ilayiok aare oltung'ani oji Esau oltung'ani apa oji Jacob. Amin, naa Isaac apa omayianita, sorry. Ore peiu ele tasat kulo ayiok aare Jacob and Esau naa ore apa orkiroret lemenye oleng naa Esau. Naa ore orkiroret le ng'otonye naa Jacob. Hoo naa kutitik apa kuna ayiok neor intoiwuo enye amu irmao apa nelio apake ena ayioni kiti naji Jacob amu ninye olapa oji Sapetai. Ore epuku tenkitok nitu isho likae nafasi nibung enkeju, keretuni ake ibung'ita enkeju. Aliki ajoki meeta enilo. Naa nejia taadii aikuna ele amu ore naa kagira ailepu naibung'ita ina olong. Ore ake piiko nejia nepuoi aajo nebau naa enkata nataa kirura oltasat neyieu nemayianisho. Kwa bahati mbaya ore apa ele ayioni onyor menye naa oltorroboni neeku kelo enelakua aing'oru endaa. Kake ata eyia keyiolo atara ng'uesi sidain apa naanyor menye nkiri. Ore ele naa ntokitin eramat tiaulo, ntare. Nejoki oltasat elde oloing'orore ewueji nelakua, ero shomo taa ng'oru inoshi ng'uesi niyiolo ajo eeta nkiri naamelok. Tara pee iyau enkiring'o asioki matama pa matama ina kiring'o paatumoki atamayiana itu naa ae. Piitumoki aawa ntokitin pookin. Niminie naa Enkai ina olong omom oong'uesi. Eng'orore oong'uesi elakua. Netoning'o entasat. Nejoki enkiyiai kayieu nidumunye mikitamayiana minyi amu etaa kee. Nejoki pama amu Esau doi duo olayioni botor naa ninye etejo menye kemayian amaa dek naa pi teneyiolou ajo mara ninye. Nejoki emiimodooni doi minyi. Naa nanu sii nayiolo endaa nanyor. Enkine dii eyieng'i nayier enkiring'o ore etii olikae nikincho enaduo kiring'o ake nayieu. Ore erreshitoi ina naing'en ena ayioni oleng. Nejoki paa dii amu keji oltaani nkaik naa kaasipa nanu nkaik. Oos aibung'a neyiolou. Nejoki ore ina kine naa ekiyieng'u endapa naaripaki iyie nkaik. Metaa meyiolou. Nitoki ajoki paa amu iyiolo ajo ore oltaani naa kelotoo tenkolong alo enelakwa. Neng'ou naa enkolong ele moruo. Waing'ong'u neyiolou orng'usil ajo molio ong'ata. Nejoki keeta sii doi oshi ninye irkilani ootasha. Eking'oru orkila otung'uayie otorripie oinjopo. Enyokita taa Enkai nikilikwanisho. Nejoki etaa ina ee. Neyieri enkiring'o neyaki. Ore taa peebaya nejoki oo Esau ai netiaka taduo nchoo pekimpoti ajo Esau irukisho. Irukisho. Amaa doi enaa ijo itasioko taata aar eng'ues. Nejoki Enkai naishoo omom. Neyieu naa naa ng'en ele tasat oleng neyiolou oltoilo. Nejoki tinyiku siiyie mairrapirrapa. Nejo aibung nkaik oyie keju taa ninye. Nejoki amaa duo amu ore oltoilo olee naa ole Jacob kake etaa naa keju nkaik enaa Esau. Nemayian neimie. Neliki ajoki mikinchoo Enkai enkoileili ekeper o neepir enkop. Nitoki ajoki mikitigilaki kung lai ole ng'utunyi. Metedeki pooking'ae likidek nemayiani pooking'ae likimayian. Naa ina mayian taa dii kiata. Paa kejo alotu oltaani neyiolouni ajo kumbe ninye. Erojo dii naaji aaku doi naaji olikae likiewuo ang'asie nkamulak. Ee. Mokire eeta enikinyor iyie olale mbung'a ng'uraki koon endaa amu mokire eeta entoki nitum. Neeku ore oshi ena olong nchooyo enkitoria nitayu ina kiteng epir. Etaa piilo ake aing'uraki koon aipaash amu mokire eeta entoki nitum tende nitung'uayie. Mayiolo tenaa imbung'itata. Kayieu naliki intae ajoki ekira irmurran nikira ilarikok le kuna kishu oong'or ele osho aiwuang'ie isinaitin naa ore tilo ning'o apa likishomo aatum nitu agil nemana silig. Amu mayieu naitobiru entaisere ooltung'anak ookwet. Kayieu naa keeku ore iltung'anak likigira aimenta aitubulu naa iltung'anak ooyiolo aajo dukuya ake ing'ori. Naa ore apa irmurran lormaasai nemeetae iloong'ori endaalo. Nkomomi ake eng'ori. Naa ore oltung'ani muj onasilig, ore enang'ata esilig netii keeya. Neeku kayieu ake nanu najoki intae ajo sinanu piilotu alo ayiolou etung'uayioki intae iatata nena pookin nai nitolimutuo. Naa keetae imbaa natoning'o niimakita. Nayieu naimaki pookin enaa nkirishat. Nkolong'i naabaya onom peyie epuoi engelare. Peetumi pooki tung'ani tenkitarian erikore. Ebaiki president nedou alotu abori mpaka MCA. Ore alo Enkai ai torbungei linyi naa ore ena murua naa ore allocation edukuya enoshi toki naji quota edukuya oropiyiani naishoruni naa secondary iteru tene. Eetae iropiyiani enkisuma oonkera nena basarini naa iropiyiani kumok. Teneyieu orbungei nishooyo 20 million ina financial year toowodi pokira ong'uan naa kishooyo. Ore ena dii naimaka mpapa tene kapik ena murua oltung'ani olo board e CDF napik olodung iropiyiani oonkera e basari. Metaa ore nena naa kayieu naimaki ajo ore nena niimaka nitoomonuo naa kaitadedeyie tenaa ajo ekias ina. Ore likae omoni osuju ilo naa esiai orbarabarani. Kayiolo ele barabara naimua apa ilo ari nanyaaka aimu netiu enaa apake. Kayieu naimaki sii ina ajo ekiponu aitobir kulo barabarani linyi piitumoki ataparanata amu irara iltung'anak oogol niatata masaa inyi piitumutumu eniimimie enkata pookin esotore. Iimakita naaji esiai ekuna tomonok. Naa kelelek esiai enye. Ore duo naaji amu nena enkarikoni enye natabawua ene neeta sininye imbaa naidim aisaidia ninche. Kake kayieu najo nanu ekiretokino amu keetae entoki naji Uwezo Fund natii oshi CDF ooropiyiani nailepunye ilturruri loontomonok nilepunye iloorkijanani. Ore tiatua nena ropiyiani naa kalotu aisaidia ntae piitumutumu emirata ekule tene e Kula. Emincho letii elde amu ninche lapa otejo irmaasai lejileja olorita esuguroi. Amu tenaa korkar naaji orita naa enata mikilejilej kake esuguroi naa nagira aar. Neeku kayieu ake najoki intae, ore sii isiaitin orkasin, ketii irkasin oipirare intae. Naa kayieu naliki intae ajoki ore naaji enda shoto naipirare, ajo sinanu piilotu alo ayiolou National Assembly tenkigerore naaji nikibaiki ailobi te national government menoto irmalimuni le TSC otii ene. Ajo sinanu piilotu alo ayiolou nikitumoki ailobi menoto ata dii isikarini naa nene wuejitin eimu. Amu kayiolo ajo keeta influence oltung'ani oji orbungei, naa kalo ayakikisha ajo ore toolarin imiet lenkitoria ai edukuya e bunge naa ore ashukunye enakop kulikae arin imiet aing'oru erikore nemetiu enaa aing'ua lelo arin imiet. Amu kainyoo naa ashukunye ajoki intae toolarin imiet intu aas inkuti naibala. Ore sii esiai e location tene kesipa, irara iltung'anak otii bata niyieu enkong'u. Nemeetae sababu naatae sub-location nemetii olaiguanani. Kainyoo naa peeji sub-location naa assistant chief oshi otii inewueji. Kayieu naliki intae ajo kalo asujaa ina nayakikisha ajo enotoki olaiguanani tena murua. Mayieu nainaur intae oleng. Ekiata mbaa kumok oleng naipirare esiai enkishon ooltung'anak. Naa ina toki oshi pee eimakini entoki naji manifesto. Ore dii ena launching nikigira aipotu intae ang naa manifesto ilo oltung'ani ailaunch oo nintaas iltung'anak. Naa kepiki booklets. Ore toolaisumak neduaki aa tenisumaki. Naa kisupply ina olong. Ore ajo sinanu piilotu alo ayiolou toolemeyiolo ninosakini ena torkiushin enaa enaasita tenakata tene. Kayieu naliki intae ajoki ootu ina olong intarikini tikitam oisiet tenkang ole Kirokor amu keishunye olosho pookin, mee ninye iltung'anak le Narok West ake, eyieu iltung'anak neponu tenkoitoi enking'asia tenkaraki enyorrata sapuk omom naishoo yiok Enkai tolosho lang. Ore dii iltung'anak kuldo lenkae party amu etejo naa naaji entapal kake ntoo maimaki embata nikipal embata naa ina shoto doi natemita ajo keya ntokitin ooltung'anak enaake. Ore dii Maasai Mara nagirai aajo mailiisa ilarin 30 naa lelo ooshomo aiding'a enaa irmasher ashu nkamunyak enkashe ninche dii oosoto tine nemetii oloimaki ajo emiliisi ashu meyai. Amaa doi nejo ketupukuo oltung'ani oji ng'eno tidie neeku tenebo yiok aitashe ajo miliisi Mara. Amaa dii kulo kitarinka lenakop ainyoo natunuka nkutukie neme irbubui ishoo Enkai metaa kiro. Lainyamok oogira airukurukore irkulikae peenya ntokitin tenebo taisere. Neeku kayieu ake nanu najo ore pooki tung'ani lemebol enkutuk oitaaki olchekut laa keponu ake ilainyamok neya ntokitin entoosh irkimojik. Neeku kayieu najoki intae aitobiraki kapal duo nanu wai siasa amu etejo naaji mpapa naa enkang enye naatii kake kitii naa emikilimu naa irpuli. Ore orpul latii naa ole Azimio. Naa kayieu kura pooki ng'ae. Kajing Ilmotiok ward telulung'ata mpaka Mokoiwet mpaka Mulot mpaka Enelerai te ward ai omeiting'o tewueji neji Olemegili nelo aiting tewueji neji ajo sinanu piilotu alo ayiolou eloopi lukuny niting toondonyio tidie peerisho Tanzania newueji ebaiki orbungei nemaata kura nemayieu. Kake ore tenakata naa kayieu naliki ele tim amu iyiolo loopeny. Ore tenakata oltung'ani likiara yiok tolarrabal oibala olarrabal likiara naa oltung'ani otii ene oji Sotet. Tapala intae kulikae tung'anak. Esipa taa dii ake. Kepuoi ake nkaisabuni misai neji ole Kirokor orikito tentoki naje negira olikae ataaniki tentoki naje. Ore kulo oitarasutua ringan nenya eibor nenya emeranya enaa Eji kayieu nanu naliki intae ajoki ore lelo amu egira oshi amanaa aiturie iltung'anak eji ajo eji kilepu olchore lai tendakop toosandukuni 30 aa sufuri kura. Eneme enkiti duo naaji metaa time mikiata anaata aisho orpayian lempuro otii ene metolimu tenaa kaishinda tilo sanduku. Naa kayieu nikinchoro nkeek tilo sanduku mee telikae. Naa ina naadii oshi naitodolu nelotu ninye osanduku laoshie kura maishoroto nkeek. Nikidol ajo ng'ae ormurrani. Tapala iyie kulikae sanduku le kulikae tung'anak lilotu aitureyie iltung'anak nemetii entito eng'utunyi nemetii oling'arie menye alang nanu kinyaanyuk ake. Anaa kejiaa naa amaa dii tenikinchindana tiatua olosho lang naamir naa itiaji kilo amir. Ore inewueji nikijoki ake Enkai metaasa enaa ina adumu iltung'anak oiwuang'ie ina kura pee kinchooro yiok tene. Nidipa Enkai ataasa ina. Nadipa emanari ake aajo embung'a oltaani tene. Embung'a oltaani amu kaagira ainyialaki kura. Kibung'i kenya iltung'anak mpaka mi. Oyie murrano naiting'o nkolong'i ina. Nijia taadii apa etiu ena toki naji ereko. Napa najo ake irmaasai oyie madereko. Amu ore naa ereko, emadai nabayie. Awa kejing ormurrani nejing enkitok. Naa kayieu nanu najo ashe, mokure aata ilomon kumok amu ekibaraki dii atoni tenaang e papa nikinya endaa, nikider, nikipuo esaa nikiyieu naa tenikirragaa ake aae. Kaji etiu? Emintoki taa aisho yiok matushukunye enaalo amu kayiolo ormurran ebaiki nkorkori nebaiki irmedeketa wene osikirar. Kayiolo ntae aitobiraki ajo itumuta nabo. Kayieu nanu nalo agil enkung'u toowueitin are ake. Keeku enda kadoiki nalo olderkes maishooroto olayiok. Entigil inkun tene ntae amu idipaki taadii ake atodol etaa dii kegira ake aisindikisha yiok oyie. Eme taadii nkolong'i onom oyie naang'or. Naa ore naa makosa namurata ang kira taadii sie kulo tung'anak oomurati. Ore makosa lasima peekwet irmoruak oopishana. Eyieu mpaka ake nipimi. Neeku Enkai nanu aomon ajoki metareto yiok nidimie yiok metaa ore ake ninye tenaang ajo sinanu piilotu alo ayiolou neminosieki inkishu orkimbai. Ore toonkuti onkumok metareto ntae Enkai nemayian.